Mbuyile uyandiqhela. Heyi, cala imali yam kabalanga undinika kodwa nam nika isaphula-mthetho sam. Ngeke ndiyifowunele ke le ndoda le into iqalayo ngeke imele. Hola, Ulebo. Right? Ah, right. Andinokuthengisela isaphula mthetho. Ungahlula ukundinika imali yam. Namhlanje ndizothumela nje intwana encinci lapha endlini izosithatha. Uba uyinikanga, ndawenzela inkawu ngenja. Oh, ntona yam zogqiba zokushiyeka izihlangu zodwa ezizozihamba ngoku. Ya, Sendibalekele yabo. Andithathela isaphula mthetho sam phaa kuNkululeko yabo. Oh, ndiyabona uNkululeko ya. Ubhaka wam lo mnyama yabo. Usolo kaphuma mos. Eh, Oh, macho macho. Khawuleza ubuye. Apha yho, loko apha kuJanuwari. Kahle. Kahle man. Yho. Yho, ndiyatsala. Yho, ndiyatsala. Ndiyatsala. Yho. Tsala ke. Kodwa ngathi uzokuya kula. Bhubhile apha, hayi bhubhe nyhani, ingcingo tu. Hayi yawo, hayi yawo namhlanje. Hayi hayi hayi. Yho. Yho, hayi imali. Mfethu. Xoxa yintoni le la? Yho, hayi noba yimali leyo bafo kancinci. Hayi hayi. Igani mfethu. Yho, hayi uziqonde mna. Ah, sidlalela baqondene nezwe. Hey ah. Ngufa kanti uzosidlalela. Hayi ulo brown yenza kanje. Hayi bo. Ukhalela ntoni? Abantu zokhala. Inyika kuthiwa nguSinokuhle behamba nenye ingqawa. Kodwa uSinokuhle ndiyamazi. Uzethu, uzethu bra, hayi bo. Uzethu. Oh, mashisa leyo. Hayi bo. Mina mashisa leyo. Azigcwali intwana. Intwana zolala ecebeni lethu mntanam. Sibizophula mthetho sam. Hayi bo, hayi bo andazi into mna bendingekho, bendingekho andazi. Soyibona le ntwana. Lapha ke benimthathe kum nefowuni yam. Hayi le ntwana, uzethu ngo bra, hayi bo. Yam njalo. Bra, libuzethu mna ndizawa nto nje. Hawu new brand ihamba nayo sentsho kuye ezweni. La kukhona pha. Esikolweni kunjani pha? Bethu ungathetha ngezinto zesikolo yho kuya-bora pha. Ndirhalela uzofunda apha makathu umama akafuni ufunda apha fethu. Hayi saphila kanti kaka iza kunya. Yho iza kunya. Iza yithetha into namhlanje. Saphila apha iza kunya. Khawukhuphela plastic phaa boy. Iza yithetha inyani kuthi. Uthi kutheni kwathini? Funa nje ukuphefumla nje 2 minutes nje 2 minutes. Ukuthetha into ze 2 minutes thetha 2 minutes uthitheni nje. usebenzela abantu mtshanam. Thetha inyani man. Yho, andazi into enje mna thini Yela, thini yela andazi ntwana. into enje. Qala lo mntu umqala. Shophu ndizoyiqhela ngoku le kaka. Inyani wena mani mtshanam mani yabona ke ngolidikiwe lekaka yakho. Ndiyayithetha inyani, ndiyayithetha inyani. Thetha thetha ndimamele. Ndisebenzela uSpycos bhura. Uhlala apho uSpycos. Sihlala phaa ngase-international bhura phaa etop. Uphe top nakwedini na? Top ngase-international. Ndawoni xa usuka international kwedini? International phaa kulaa ndlela ingaphezulu. Oh, ndiyayibona le yesibini intwana ke ngoyona. Le yesibini intwana ngubani igama layo? DJ ihlala kweza flat. Eziphi flat, mtshana, kwethini basisa mani? Phakathi phakathi Thethile inyani le kaka bhuti mani. Masibulale kaka bhuti qinqala mani lento neqhela le mani. Ah, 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 ah. Jonga boy. Yabona xa siyibulala le kaka sobe kanti senze ukumatha okukhulu yabo. Le kaka isixelele ngoku isixelele ukuba abantu bahlala phi. Yabona? Qha into eshotayo. Imizi ngase-international nangasematshaweni minintsi kakhulu. Makatsho ukuba omnye uhlala emzini othile okanje nakanje, emzini othile nakanje nakanje. Ndingayichaza yonke into. Chaza mani intoni esakulibazisa na wena na? Thetha kwethini mani? Sihlala ngase kawunyuka kweza flat, eza flat zimhlophe ngokwebala. Umnyango esingaphi sibhanxa ndini? Umnyango wesithathu kawungena usuka ngasegeyithini. Leyo uSipakosi ahlale ekodini. Hayi, bra uhlala phaa ngase-international. Masiqale intamo le kaka. Ngapha ke boy, abo siza kushiya apha. Asabathola abantu kanti usiqhathile mtshanam. Ha. Hayi bo, cela ndikhulule nje, hayi bo, inyani ndiyithethile nje, ndithini kanti ngoku? Uzokulwisa amadada kwedini kusasa uzobona. eh? Inyani nje ndiyithethile yiyo Kaloku le. mtshanam sithi asabathola jonga boy. Jonga boy. Jonga boy. Jonga boy. Ewe, Jonga boy. Ewe, ndiyeva, ndiyeva. Plastic. Hayi bo, inyani ndiyithethile nje, ndithini? Inyani ethetha, Hayi. thetha. Qina liplastic, qina liplastic, qina liplastic. Intwana uzokulwisa amadada le ngomso le. Qina liplastic ugqume le nto. Uzokulwisa amadada. Gquma mtshanam. le kaka, gquma le kaka, gquma le kaka. Funeka ifele apha le nto. Iyaqhela le kaka intwana. Izobaza abantu. Izobaza abantu iyaqhela le ndifuna ulwisa amadada le bhuti. Wena le kaka iyandibasela le. Hayi sigqibile ingxaki. Ixesha elingaka silindile le ntwana ingathetha apha izothetha namhlanje. Mna ke ntwana ndiyifaka engxakini xa kanti isaphula mthetho sami isithengisile. Ke ngobhuti le nto izawuthini ke ngoku? Uba le ntwana sibafumana izawuthini ke ngole nto? Hayi mashithambo le ntwana uba sibathula aba bantu kwaye kocula amagugu mtshana. La. Mzithu nangola le mini. Xa belive kambini fethu angabonakali. Uyayazi mos iyatshaya fethu mos. Uzitresa kaloku. Khayeka uyithatha ngeengqondo zobuntwana le wey. Ubhuti zange fethu kwaphela iiveki eziyi-2 engekho. Okoko ubhuti qhela ubuya ekhaya, uqhela ulala ekhaya ubhuti. Cause nale tshomi yakhe ndiyayibona ihamba yodwa ngoku. Noba ingathi imbulela ubhuti, ligintsa laa nqawa leya. Akho mntu mdala apha endlini. Le wey le ifuna uthathela amanyathelo. Kodwa hayi, yeke fethu, ndizokwenza ngendlela yam. Ana fethu, ungayi pha. Enxa ingakubulala ayinabantwana. Ingavele ikubulala nqa. Xa sitsho kanje, hayi, yeke fethu mani. Hello nono. Unjani? Oh ndirayithi nami. Yazi nono oko bendilinde wena kusuke ndizivula ke tata. Hayi nangoba nenza into ke tata. Ndingeza. Sure. Ekse, bani? Ndim. Ngena boy. Ekse, yathini mfethu andifike nayo ixesha yabona ndiyamasha ingxaki nam ngondiqhutyha efowuni engayinyuki yama. Oh, lawe yakho. Ya. Xa kwathi ndivele xa ndichame ngaphaya then noba sesiqhume sesiqhume soyi-2 yabo. Sure. Kungcono. Ndithi mna ndikushiye kanye kuloo sigqume soyitshuna. Hamba soyigqume kanye. Hayi mani noba ndingakubona phaa leyithi yabo. Usiyojikela mani. Uthe ngidrink mani uyazixelela. Yho. Bye. Shonge. Ntoni ndafika abantwana? Le Hayi ntoni? Njani? Hey, ntoni sabantu bezempilo ntoni? Ntoni le? Ubhuti wam andisamboni usinokonoko. Andifuni kodwa agqityelwe ehamba nawe. Eyo hayi ndimazi nobuphi. Gqibele kudala wam. Oh, Okay kwa. Okay. Noba ngubani alo undifowunelayo. Uyandirobhisa. Yho, ndiyaxolisa fethu ngoyenza le nto mani. Nxa nam zandibethwa yimeko. Ya fethu mani. Oh, isibhamu sikatatakho. Hayi siphaa phantsi kwetrasi fethu endlini. Ndizosithola phaa. Futhi uzungaxeleli mntu uba ndim owenze laa way ucishe laa nqaku. Sure fethu. Yeke, anelibulele umntu ndimfisekasi fethu nje ndihlalisa apha elalini. Nzenye futhi phezu kwale yenzekileyo lahlekelwa ngubhuti. Zothini ke mna ke? Ndithe xa ndifika kuyo ndoyibuza ubhuti andikhuphele isibhamu. Nam ndoyidubula kaloku. Hayi, fethu phakathi kobantu nofa. Yho, awucingi fethu abantu endizala nabo. Yho, abanangqondo. Yho, hayi. Hayibo boy, uzidwa ndidalelwe lwatha ngoku. Sagqiba uba siyaqeda ngelekapa. Uyamhamba into zehost? Hayi mani, hayi mani. Vokof. Yho. Ndifika phi? Yho. Yho. Ingaphumi into zam zikhona apha xa. Hayibo. Hayibo. Owam nje apha ngoku. Ndimolweni ntoni na uthini ukumpu wam? Khona kwakhe. Uthatha. Yho, nqabile uyazenza. Ingqimbu zinto zonqaba ndothatha umpu wam phaa. Bekunjalo. Ukhona umpu apho? Ukhona umpu apho na? Ndiyabuza, ukhona umpu apho? Ukho ukhona umfuna apha. Itshomi yam apha tata ndizosithatha nyhani. Sathini? Ndizosithatha ngoku. Uthi sathini? Sabiwa itshomi yam apha. Oh, faka itshomi angekho wena. Wenza ijeyijeyisa umzi wam. Ukwazi ungenela xa ndimbili. Oh, siyajayiva ke kutata kangekho apha. Ndizosithatha tata. Eh? Ndizosithatha tata. Ngosithatha ngoku. Ndizosithatha. Ngosithatha mani. Wah! Umntu akanikwanga loo nto. Wah! Soze ndiphinde ndone oyini ras oyini ras. Yabona unokudinga unkulunkulu amagugu ndizolala ecebo lethu wena mtshana. Soze oyini ras oyini ras kanti okay. Yena. Lolile. Hayibo. Kunjani? Khona mfundini nakhona. Ya siyaphila nathi bengicela ukuba ukhona umimi. Umimi mfondini bengumuntu oza ebhodini uzamthini. Khona into ebendimzisele yona qha ngasole ndiyishiya apha kuwe. Wena wandinceda kakhulu laa mfo. Bengicela undibulelele phaa kuwe. Ngantoni ngoku wanika isipaji? Hayi uzabuye uzibonele bengicela uba indlela mna. Ndiyabulela. Ino ngokukhona imali. Uzazibonela ba bengicela uzudlulise nje umyalezo. Ukuthi niyamosha. Hayi. Kule. Noma ithatha kwabantwana. Yho, hayi nditrende mna kuthiwa loo nqa izolo ndisele kakhulu mna. Kodwa fekhoshe mantoni uyenza izolo phaa ehostini? Eyi bengofethu. Le yokuba funa 10,000 kabhuti wakho uba jube sinokuhle and izombulala. Yho, ndithethe izolo leyi. Uthethe izolo wema. Kodwa bathanda nefowuni yakho ndandiyanto bebeyenza phaya. Yho, yabona, yho ndiyadabaza mna. Yho, ndiyadabaza, yho. Yho, noba boyenza. Yho, yho ndithathe nefowuni. Yho. Fowuni. Yho, ndiyadabaza mna, yho ndizothini kubhuti ke ngoku. Yho. Yho, ndizothini, yho hanja yam. Yho, ndizothini kubhuti. Yho, hayi bo. Nazo mntana babe ne-5 minutes engaxesha ndifika apha uba offline bakhe. Thina naye airtime mna ndijonge phaa. Hello. Ya mfethu oko bendilinde wena mana apha ngaseKhumalo Street kaloku. Ndingena phi ke ngoku maxa khona tatakho kofika efowunini nasendlini ukhawuleza ujika apha yinto ndakucela mani. So awuzi ke ngoku. Hayi yeka notatakho mani. Mane kuyidibane mani. Kodwa ke yinto kunozalwa ngcola phayana awuba ndimke izolo efowunini. Oh, mntaka mamakhe kanti yena akhululeka nje yam. Oh, nobubu brother. Yes. Ethini? Late. Ngivule lapha emnyango futhi ndimlinde. Uyephi yona? Uyephi? Oh. Ibe kanjani liwipha kuye? Uthini la wena? Hayi, andimlinde qha. Ubuyile? Ndibuyile bhuti. Ndinebhonyile bhuti. Sodibana mshanam, ngathi awugcwali. Xa unje bhuti. Nyawunje ubucima koba njani wena? Ixesha ubuhamba le nto uyihambileyo, ucima koba njani? And abantu uzondixelela ukuba bayithole phi inamba yam batrek ifowuni yam. Hayi ndibazi mna bhuti mna. Eyazi uba ndizakudubula kwethi ndiqobeni kumbe lapha phantsi kwebhethi? Andibazi nyhani bhuti. Eyazi uba ndizakudubula mshana? Andibazi bhuti nyhani. Yima bhuti ndabazi ndithetha inyani bhuti. Ndizithetha inyani ndithetha inyani. Bayithole phi inamba yam abantu? Bathatha ifowuni yam. Bayithole phi inamba yam abantu? Bayithole phi? Bathatha ifowuni yam bhuti kaloku. Uyapha ehostini. Uzinto ifowuni yam ndingayiboni phaa ekuseni. Bathatha ifowuni yam bhuti xolo. Xolo bhuti. Tsek, hamba apha. Hamba. Xolo bhuti. Tsek, hamba, hamba. Tsek. Ulala apha phandle kuthini? Xolo bhuti. Ulala apha phandle. Hamba, Tsek. Fuck off. Bathunyelwa dango.